sytuacja jest taka nadświęta, że ludzkim głosem mówią zwierzęta. A co mówią? Pójdźmy sami, to ich mowy posłuchamy. Na paluszkach leśnej ciszy, niech nas pełno nikt nie słyszy. Tup, tup, rup, rup, idzie zięć śpiewając. Idą, mijam śniegu kopki, idą do Jezusa szopki. Tam przemówię ludzkim głosem, wysłucha mnie Pan niebiosów. I jak pszczółka wyszłam z kopki, żeby razem pójść do szopki. Tup, tup. Dziś się rodzi dziecię Bóg i ja pójdę pokłon złożę, wszak to narodzenie Boże. Lecę z Wami kilka chwilek, będę w szopce wróbel chwilę. Niech Cię dziś mnie nikt nie boi, w pełnocy jestem pokojowy, złego nie zroję wróblowi, jestem Ci kot domowy. Będę uczął do snu wykątków, aż sprowadzę sen dzieciątku. Rum, rum, ru, u kobysza gada snu. Jestem as, wszedłem w las. No i słyszę od początku, że idziemy ku dzieciątku z hołdem wraz. Padł łapę, trop za tropę i znajdziemy pańską szopę. Jak znajdziemy, to padniemy i co w sercu, to powiemy. Bóg się nam rodzi, czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie. Przywitać Pana, przywitać Pana. Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie, niebieską dziecinę razem powitajcie. Mówcie, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżali i ujrzeli. Betlejem się znajduje, gwiazda nad stajenką nam go zwiastuje. Jak miła ta nowina, już wiemy, gdzie jest ta dziecina. Chwała na wysokości Bogu, nie bójcie się, pasterze. Zwiastuje wam radość wielką, dziś Betlejem narodzi się Zbawiciel całego świata. Idźcie go powitać, znajdziecie niemowlę, stanie w żłobie położone. Co mamy czynić, Bartoszu? Jak to, co czynić, słyszeliście sami, co aniołowie do nas powiedzieli. A zatem pójdźmy, pójdźmy. Zaraz, zaraz, pustymi rękami przed Panem staniemy. Pójdźmy mu damy, przecież sami nic nie mamy. Każdy da, co ma, czy mało, czy dużo, złożymy do koszyka i zaniesiemy Panu. Nasze ofiary, Bóg patrzy na serca, nie na dary. Teraz jednak już ruszajmy witać Boga, bo przed nami długa droga. Jeżeli do Betlejem pasterze grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Patrzcie, do stajenki idą trzej królowie w pięknych, drogich szatach, w koronach na głowie. Dziecineczko miła.
dziecinka świdłowolne i pachnące. Wiecie uczcić wodę, wiecie na sianku leżące. A ode mnie wonna mira, dla ciebie zebrana, boś z wielkiego nieba zszedł, aby cieszyć za nas. Coś tak tupie, coś tak mruczy, coś tu się do szopy toczy. Trzeba świetło wziąć i kij, czy coś idzie, czy się śni. To my, leśne zwierzęta, niech się nie lęka panienka święta. Niechaj się święty Józef nie trwoży. I ten maluśki syneczek Boży na kolana padamy i hołd składamy. I co kto może w darze przynosi Tobie, wielki Boże? Ja marchewkę. Ja kiełbasę. Ja mój cud leśny miód. Ja okruszynko białka. Ja ofiaruję z pół poduszeczka. A ja moją mruczankę kołysankę. A kotwidła. Szaroburę obydwa nic nie będą robiły, tylko maleńkiego bawiły. Dziękujemy wam zwierzaki, psy, koty i leśne ptaki. Dzieciąteczko małą rączką błogosławi was zwierzątka, a czy komuś coś potrzeba, chętnie pan wysłucha z nieba. Ośmieleni w tą noc świętą, gdy mówić wolno zwierzętom. Przed Twym tronem Cię wieziołem siądziemy i wszystko Ci opowiemy. Panie, Ty świat stworzyłeś, nas i ludzi uczyniłeś. I widziałeś, że Twe dzieło dobre i wspaniałe było. Człowiek dziś Twe dzieło niszczy i cierpimy bardzo wszyscy. Dzieciom słucha, w oczach łezka, płacze dziecina niebieska. Lecz On dobry, mocny Bóg wybawi Was od tych trwóg. Boskie orędzie, niech pokój i radość zagości wszędzie. Oto narodził się Zbawiciel za Matką ma świętą, czystą dziewicę. Idźcie do Niego skromnym pokłonem, znajdziecie dzieciątko w żłobie złożone. W żłobie położone na sianie jak kwiat, dla was On Zbawiciel i dla was On brat. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i panienki. Patrz, koleżanko, przyjaciółko, co się tutaj tego rusza? To zwierzaki się weselą, wszystkie przyszły do Jezusa. Przyszły z hołdem, ze śpiewaniem, przyszły też i z narzekaniem. Słyszałeś, jak się skarżyły? Jak im współczuł Jezus miły? Ja, kiedy to usłyszałam, w sercu sobie powiedziałam. Będę dla nich opiekunem, zawsze wezmę je w obronę. I od krzywdy je uchronię. Co potrafię dla nich zrobię, i szczęśliwie żyły sobie. Wiem, bo uważnie słuchałem, na co one narzekały. Im potrzebna cisza w lesie. Wiosna, zima, czy też jesień. Nam nie wolno hałasować, lecz się nimi opiekować. Więc konkretnie co robimy? Pieską budy otulimy, nie marzły. Kotkom damy resztki z talerzy i ptakom przewidzimy przetrwały. Musi mieć nieco okruszek, bo by nie piszczał mu z głodu brzuszek. Słyszę was i radośnie czuję. Dobre dzieci Bóg miłuje. Zbliżcie się do mego syna. Błogosławi was dziecinę. Za kolędę dziękujemy. Za szczęścia wyuczujemy. Byście wszyscy długo żyli. Zdrowi i szczęśliwi byli. Na ten nowy rok! Na ten nowy rok! Świętą noc narodzenia Dzieciątka Bożego, niech gwiazda nadziei wzejdzie dla każdego, niech święta rodzina do domu.
domów przybędzie i przy waszym stole rodzinnym usiądzie. Matka Boża, wniesie w dom wasz Zbawiciela, aby troski zbladły, a duch powyselał. Niechaj słońce wiary znowu nam zaświeci, tego z głębi serca życzę.